Wallah, ḥaca 50 mitres tewwiḍ di tkerrust. Atan nekk ayen i d-kečč. 5000? Ah, bezzaf! Bezzaf! Tura ad k-d-sfehmeɣ, tiniḍ-iyi-d ma bezzaf. Deg llan 3 imelyunen, aql-aneɣ di setta yid-neɣ, 500000 i yal yiwen. Akka i nehḍer. Akka a Mayas, d tidet. Aha, akka, ur tessinem ara tixidas n Jim, ad twalim d acu awen-iḍran. Ṣaḥit, ah. Atan ak-iqqar, awen-d-ittmuqul afurku, ad nruḥ tasida, tqellqem akk. Ya, wagi fran-tt di ṛṛay-nsen, ay ameddakel. Icɛel, icɛel, ad nruḥ meqbel ay d-leḥqen. Allah, ṣṣeḥ. Salam ɛlikum. Ah, yelhem, tuɣaleḍ, ah, tuɣaleḍ. Ya, ha, akka, ya. Asma, smeḥ-iyi, tesmiḥem ara. Lmut muta, muta. Ma muta, sers-iyi d amjahed.